connected. Läbimenutundus, kas on rada keeruline sõita Žiguliga või on nüüd juba kurvid selged ja läheb kiiremini? No, rada on sama, mis eelmine aasta, nii et selge. Palju sõitud siin juba ja teab täpselt, kuhu pöörama peab? Enam-vähem, eelmisest aastast sai juba sõidetud ju. On su suur vahe, kas sa nüüd praegu lähed teisele ringile või esimesele ringile, kumb sul tavaliselt paremini välja tuleb? Eks näis, selge, hoiame peal. Okei. See on viimane. 0-4 läheb. Okei. Thank you.
Igaks jõuks. Kuidas on, närv on pingul ja jalad on kalverises juba.